Kiban huköm fardu ain dan fardu kifayah dalam masyarakat. Nyang keudua, soe leubeh ileumèe ngon harta. Teuma nyang keulhèe, soe leubeh ileumèe ngon akhlak. Hanya sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanya teupeugah panyang aju-aju, lôn susah lôn teupeugah ineuk dua tu. Ha, kan? Maka tilai tengok hanya that ibadah banyak, bak pula jeuet tri. Nyang pulang nyoe mupat nyang sampai beungoh jadi. Fardu ain, ileumèe nyang wajéb untuk setiap pribadi. Fardu kifayah adalah fardu untuk kepentingan umum, untuk tercover kepentingan dan kewajiban umum. Ha, lagèe seumayang wajéb luhô, nyan fardu ain. Mandum tu wajéb. Seumayang manyét fardu kifayah. Nyan bak buet. Ha. Seumayang manyét fardu kifayah. Apabila na ureueng peubuet untuk glah keuwajéban nyan, maka laén-laén glah mandum hana meudosa. Meusidroe hana po soe peubuet, mandum meudosa. Nyan fardu kifayah. Ileumèe lagèe nyan cit. Ileumèe teuntang seumayang fardu ain. Ileumèe teuntang seumayang manyét fardu kifayah. Lam gampông nyan hana mandum ureueng tu'oh seumayang manyét, tapi na seubahagian. Sehingga keuwajéban untuk seumayang manyét tercover, tertangani deungon jeuet seubahagian ureueng nyan. Berarti ileumèe nyan ka glah keu ureueng laén. Hana wajéb beuna ileumèe nyan setiap pribadi. Kemudian, na fardu ain secara zatih, na fardu kifayah secara zatih, tetapi na jeuet keu fardu ain secara pribadi. Ileumèe nyan ileumèe fardu kifayah. Tetapi na pribadi keu gobnyan khusus ka jeuet keu fardu ain. Teuh contoh, ileumèe teuntang meukat, miseue, nyan contoh. Ileumèe teuntang meukat. Nyan ileumèe haleue hareuem sah bateue, nyan fardu kifayah. Beuna ureueng nyang teupeue ileumèe nyan untuk keupeuntengan ubena ureueng meukat apabila geujak meurunoe siap nyang mampu geujaweueb. Meunyoe mandum jahé, nyan mandum meudosa. Tapi meunyoe na sidroe ureueng atawa padub droe ureueng nyang mampu meunangani seuluruh peusoalan keupeuntengan ureueng dagang dalam ileumèe haleue hareuem sah dan batal, nyan gadôh dosa ureueng laén mandum gara-gara teutangani ngon padub droe ureueng. Teutapi di saat ureueng droe geuh ka geumeukat, nyan ileumèe fardu kifayah bunoe meunjadi fardu ain keu gobnyan seucara pribadi. Kareuna ka geutamong lam meukat. Gohlom tameukawen sidroe ureueng inong, nyan ileumèe keuwajéban seurang istri hana wajéb. Hak dan keuwajéban suami dan istri nyan hana wajéb. Tapi watèe ka keuneuk meukawen, supaya bèk tamong lam peurkawinan dalam keujahilan halal haram di dalam sebuah rumah tangga, hak dan keuwajéban di dalam sebuah rumah tangga, nyan ka wajéb peureulèe meurunoe teuntang ileumèe haleue hareuem sah dan batal di dalam hubungan rumah tangga. Hana ileumèe nyan meudosa. Peubuet nyang salah saboh dosa teuk. Dosa hana ileumèe saboh, dosa peubuet salah saboh. Laén-laén dosa jih. Uroe nyoe nyang keubiasaan contoh tanyoe. Watèe taneuk peukawen sidroe ureueng, na kursus khusus, peulatihan khusus teuntang rumoh tangga seucara syariat, hana kan? Kalau nyoe si dara, nyoe tapeukawen, nyoe ka na aneuk, ka jeuet peukawen. Nyoe ka jitu'oh mita eumpeuen, capèng, ka jeuet peukawen. Nan mantong. Sementara ilmu kehidupan, etika, muasyarah dan pergaulan dalam rumah tangga hana. Sehingga nyan tamong lewat nikah. Nikah nyan adalah pintu gerbang syariat untuk masuk ke rumah tangga. Tamuphom lewat nikah nyan ta Islam nyan. Tetapi watée trok u dalam ka hana meu-Islam lé. Pakon hana meu-Islam lé? Karena hana ilmu tentang kehidupan rumah tangga. Maka terjadi teuk masalah. Kedurhakaan istri kepada suami menjadi hal biasa. Kezaliman suami terhadap istri adalah hal yang biasa. Maka bermacam tragedi rumah tangga terjadi. Jangankan tadidik untuk berumah tangga, tahu pun tentang rumah tangga secara Islam hana. Maka hanjeuet keu rumah tangga Islami. Hana lam rumoh tangga nyan adalah bahagia dunia, bahagia akhirat. Hana merasa bertugas seorang suami untuk menyelamatkan istri menjadi penghuni syurga. Nyan contoh ilmu peureulée kifayah nyang menjadi peureulée ain. Peue mantong nyang tapeubuet dan status geutanyoe payah meurunoe pakiban ilmu syariat. Ha, tanyoe jeuet keu peutani. Beuna si ilmu haleue hareuem bak meutani. Hinan na jakeuet, na keuwajiban jakeuet. Pada teuoh cara boh jakeuet. Hinan na hal nyang haram dalam praktek, beutateupeue ilmu tentang halal dan haram hinan. Boh tajak u blang nyan, tacu ié lam umong gob nyan. Tapike ju halah peue haleue deungon ka itoh ujeuen laén. Ha, peue aneh hareuem. Hareuem nyan lakée idin. Peue hareuem punyueng ata geuh nyan, ka ta ié lueng ideh. Watée ka trok lam umong geuh nyan, ka tra geuh nyan. Peue jeuet tacok ideh peue haleue nyan, keunan ileumé cit. Tajak ateueng gob, cacah ateueng gob nyan, ateueng deumiet, peue haleue, peue hareuem. Nyan keuh meunan ileumé. Baik bak tamita rezeki meurumpok dosa, tamita rezeki meurumpok neuraka. Maka ileumé-ileumé nyoe, nyoe beuna. Ladôm memang geutanyoe na pahala bak tameuratéb, tarekat nyoe, tarekat jéh, tapi meudosa bak tameukat. Pahala bak beuzikir, meudosa bak cara urôh rumoh tangga. Meuratéb na pahala. Ureueng inong ka meudosa ngon suami, dosa durhaka nyang han teubayarkan ngon ratéb. Ureueng agam ka teuzalimi istri, dosa meuratéb jih, han ék ibayeue dosa zalim terhadap rumah tangga. Nyoe hal-hal nyoe keuh nyang peureulée meurunoe. Jadi reuloh karena hana meuagama lam keuhidupan. Ha, nyoe keuh hal nyoe nyang peureulée jak meurunoe. Cuma kamoe teungku, kamoe teungku habéh sitingat meupeugah ngon hana tanyong. Meuron nyang po masalah hana teupeue tanyong, kamoe teuk meuteupeue peugah. Kan? Kan banyak idong nyoe kiban teungku peue haleue, peue hareuem. Peue nyoe inoe beungéh Allah, peue inoe rida Allah. Nyoe keu lagée nyoe lôn peubuet. Karena meunyoe kon haleue pasti hareuem. Hana, hareuem kon haleue kon nyan nyang hana. Nyoe haleue pih kon, hareuem pih kon nyoe. Oh, peugah haleue, pat teupeue haleue? Peugah hareuem, peue dasar hareuem? Harus na dasar, na dasar ileumé. Meunan kira-kira. Kamoe gambaran jih. Ha, beujeulaih that boh pané. Teuma igoe ka treb geubeuet hai tem sijeulaih ron siat lam minet beujeulaih mandum hana. Ka beuet lom ju, beujeulaih beuet ju lom. Ha, nampak. Di baca oleh. Ya. Ka beda? Nah, sama tu. Saboh pun apa nama? Leubeh ileumé ngon harta deungon ileumé ngon akhlak. Oh, soe leubeh ileumé ngon harta, ngon ileumé ngon akhlak. Ileumé ngon harta pasti leubeh ileumé lah. Kok jai leubeh ileumé. Beuh lé Saidina Ali, "Al-ilmu yahrusuka, wal malu tahrusuhu." Ilmu menjagamu, harta, kau jaga, engkau menjaganya. Nyang inan pih leubeh. Oleh nyan ileumé nyoe ngon tabi keu gob han kureueng. Meunyoe harta tabi keu gob, yue. Ya. Hai leubeh, leubeh pahala keudeh. Ya. Le that leubeh ileumé. Oleh nyan ileumé nyang bermanfaat nyoe, jih bermanfaat menjadi nilai nyang paleng gét trok uroe akhirat, kan? Ileumé jih. Ileumé nyoe trok uroe akhirat bermanfaat. Kon cuma hinoe donya. Sehingga derajat ureueng ileumé ngon derajat ureueng hana ileumé beda. Sidroe ureueng geuibadat luwah ileumé. Sidroe ureueng geuibadat ileumé nyang biasa uglah keu ibadat. Nyan derajat jih beda. Ka fadli ala adna rajulin minkum, kata Nabi. Leubeh ureueng além nyang luwah ileumé deungon ureueng abét. Abét jadi ureueng ahli ibadat, tapi sebatas ilmu ibadat, nyan lagée leubeh lôn, geupeugah bak sahabat, lagée leubeh lôn ngon ureueng nyang paleng kureueng lam kalangan gata. Karena leubeh deurajat ilmu. La yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Ndak pernah sama orang punya ilmu dengan yang tidak punya ilmu. Lheueh nyan lom, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Neuangkat lé Allah ureuëng nyang beriman dan na ilmu beberapa derajat. Lheueh nyan lom, nyang keudua, masalah na ilmu hana akhlak. Pasti gét ureuëng na akhlak, sabab tieb-tieb ureuëng na akhlak na ilmu. Ilmu teuntang akhlak nyan. Ureuëng na ilmu tok hana akhlak, nyan keuleubihan ilmu tenggelam itarek lé brok akhlak. Meunyoe ureuëng gét akhlak, pertama pasti na ilmu teuntang akhlak, pasti na ilmu. Oleh nyan meunyoe na ilmu laén lom, pasti gét lom. Tetapi ilmu menjadi tidak baik apabila hana akhlak. Nah, al-adabu fauqal ilmi. Adab tetap di ateueh ilmu. Tetapi han mungkin na adab meunyoe hana ilmu. Ha, sabab bagi gét akai nyan, lagée peugah na ureuëng teuiem. Teuiem karena ngeut ngon iem karena ilmu beda jih. Kok gét kat nyan, seungab keudroe hana peugah haba, padahai ngeut. Ya, saleh that ureuëng. Payah na geuteupeue-teupeue, keuneuk peugah, payah na geuteupeue peugah. Kan? Jadi harus beda jih. Ureuëng saleh nyan geukheun akhlak. Geuiem karena keusalehan, dasar ilmu nyan akhlak. Iem karena ngeut, nyan beda. Jadi harus beda jih. Antara gét akhlak ngon bangai nyan harus beda. Nyoe gét akhlak dasar ilmu, meunyoe bangai nyan dasar keujahilan.